lamta thagi thanil nimit khudingi pangthok lagalak pa hiyai senbi amadi matik mayai leibi thalo lairembi imagi kumja kumon thoram ngasi layoiba panthogi isai konungda chinglem na pangthokre nongpok chinguthong maitai laikol thalo sipi lok seloi langmai sing imphal nongpok ta leiba layoiba panthogi isai konungda pangthok pa thoram aduda Panthobu ningzaba miyoi kiya su saruk yaki thoramadu da saruk yaba lakhiba sing aduna thalo lairembi imagi damak ngamzaba phizol na chingba kaya puraktuna katki loinana thalo lairembi imagi maphamda saithaba isaina chingba kaya sakpana thoronggi mapungoi ba masak ama oikhi thoramadu pangthokpagi nungi oiba wahan thok amadi thalo lairembi imagi wari tamladuna layoiba panthona hai laita lairagi imung amada thalo kobi nupi macha ama lukhrabina yoglaki nupi masa asigi mabuktabu thalabadi haidona ena kaira khunba ahal oiraba nupa amagi manakta apokpina lehenki nupi masa asi ahal nupa aduna mahaki taloi oiba pamlakpadagi mabu namduna launaba hotnabada phu chaiba kaya tawbiki maduna maram oiraga nupi masa adu wanthaki madudagi thalo hairibi nupi masa adu seloi langmai chingda hundokpa lakhi seloi langmai ching yoraba matamda thalo amuk yan lakpadagi nupa aduna makhauri metlaga hatlaba matung mathanta sinjabani haiba yanaba thauri yansilaga thamlamki hairiba wari singbul ase tarakpadagi ima asi lai oina latpa horakhibani mahaki laikol asida semgat sagaliba punamak imana piba hi yaina oiba ngambani mafam asida imagi laisang saduna lamta thage thanil numit khudingi imagi damak anoba phizol tamnuna kumja kumongi oina ira thauni asi pangthoklaga lakpani imagi matik mayai kanbadagi ngasidi ima asi ningba maikai kiyadagi laknare imagi thawjalna maitai lebak asi ingtapna panba amadi hiyai awatpa laitaba lamdam ama oirasanu haina layoiba panthona makatana phongdokhi laikol asida semgalaiba sagalaiba khudimakse tharo lairembi imana piba hi yaina semkalakpadagidi ima se aina laisang saraga lamta thanin khudinge anouba phi tammaga ima bu lakhibadagidi kangleisida laiba mayamna ima gi matik mayai se khangakpadagi ngasidi mayam punamagna ima se ningmalangnaba adana tharo lairembi ima gi lamta thaninda ira thauni sahigi oina he pangthokba adugi thauramne ngasisi adana imagi thawjana malem maitai leipak se ingna sikna panba hi yaina awat pa leitraba kanglei pak oina bagidamda thauni se pangthokpani